Hello dear students, Assalamu alaikum, and all of you happy Eid Mubarak. After the Eid holidays, once again we are together here. Today's my topic is fixed prepositions, lecture number 3, and students of class enter. Here I have written some words including adjectives and nouns and verbs. We have to use what kinds of prepositions with them today we will learn. But all of you must remember, we are talking about these are the fixed prepositions. Without these prepositions, any one preposition cannot be applied in these sentences. So that is why the topic is fixed prepositions. Number 1, she is adept several languages. Here is adept adjective, means skillful. Skillful or artful, or we can say she is adept dash several languages, means she knows many languages. She is skillful, she is artful, she is well known about many languages. That is why adept word is adjective. We must use, here are options, at, in and of preposition, but the right answer will be which is a fixed preposition, in. So here is in. So she is adept in several languages. Wherever adept is used showing any kind of skill, there must be used in. We cannot use another preposition with adept. That is why the topic is a fixed preposition. Number 2, Asma is a very proficient dash physics. Proficient is also adjective, means Asma has quality to know physics, means she is clever, we can say she is adept as well as she is skillful, she is artful. So this is also the similar word of adept. Proficient means skillful, well known, we can say. So here is option A on, B at, C in. Asma is very proficient. Here is also fixed preposition. Option will be right, C, which is in. इन जो मतलब आहे त अस्मा तमाम फिजिक्स में माहिर आहे, होशियार आहे, माहिर असां चवंदा आहियूं. ईअं ई शी इज़ अडेप्ट इन सेवरल लैंग्वेजिस. हूअ केतिरनि ई ॿोलियुनि में माहिर आहे, मतिलबु हूअ केतिरियूं ई ॿोलियूं ॻाल्हाइणु ॼाणे थी, लिखणु पढ़णु ॼाणे थी. तो ये प्रोफिशिएंट ऐं अडेप्ट सां फिक्स प्रेपोजिशन इन. सो सईद इज अकम्पलिश्ड dash डांस. Accomplished word is also adjective, and the here is adjective, but it is used as a verb as well. Second form and third form, V2 and V3. Its first form is accomplished, means fulfill, complete. Accomplished means completed. So here is adjective. हूअं बाबा अक्सर करे अकम्पलिश माना पूरो करण जे लाइ मीनिंग निकिरंदी आहे, फुलफिल ऐं कंप्लीट. पर हिते एडजेक्टिव आहे थर्ड फॉर्म जी सूरत में. जेकॾहिं सेकेंड फॉर्म में फर्स्ट फॉर्म हूंदो त असां कंप्लीट ऐं कंप्लीटेड ऐं फुलफिल्ड जी मीनिंग वठंदासीं. पर हिते जॾहिं एडजेक्टिव तौरु यूज़ थींदो आहे त पोइ असांखे प्रेपोजिशन हिन सां फिक्स में एट, इन या विथ इस्तेमालु करणी पवंदी. असांखे हिते बि इन इस्तेमालु करणी पवंदी. पर हिते बि एडजेक्टिव आहे त इन जी मीनिंग बि थींदी प्रोफिशंट, अडेप्ट, स्किलफुल, आर्ट. मतिलबु त सईद डांस में माहिर आहे. सईद नोज़ हाउ टू डांस वेरी वेल. सईद खे ख़बर आहे त कीअं डांस कबी आहे. त अकम्पलिश माना माहिर, वेल नोन. नंबर 4, शी इज़ वीक dash मैथमेटिक्स. सब्जेक्ट आहे मैथमेटिक्स. एनी काइंड ऑफ सब्जेक्ट, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, इंग्लिश, केमिस्ट्री. She is weak. The word is weak. The word is weak adjective. So with weak, here is option in, at, or both. But with weak, we use in fixed preposition. Number 5, Shahid is good dash English. This is also subject. Good is also adjective. Similarly as weak is adjective. But with good, we must use fixed preposition at. असांखे गुड सां एट इस्तेमालु करणी पवंदी आहे, वीक सां इन इस्तेमालु करणी पवंदी आहे.
Number 6, smoking is injurious to health. Smoking is injurious dash dash health far to of. Injurious is also adjective. So the word injurious with a fixed preposition must be applied to, but not far. Smoking is injurious to health. जेकॾहिं तव्हां smoking is injurious for health लिखंदव त wrong थी वेंदो. लॻे सही थो far पर हूंदो wrong. Fixed preposition to आहे. जीअं good सां असां at इस्तेमालु कईसीं ऐं weak सां असां in कईसीं त A ऑप्शन ॿिन्ही जो. Number 4 and number 5 A option. Number 6 में B option is correct. Number 7, fat is harmful dash dash our health to far off. Fat is harmful for our health looks right, looks correct, seems correct, but it is not, it is incorrect. Here is fixed preposition to. Fat is harmful to our health. मतलब फैट माना सणब चर्बी उहा असांजी सिहत जे लाइ नुक़सानकार आहे. स्मोकिंग सिगरेट पीअण असांजे सिहत जे लाइ नुक़सानकार आहे. इंजूरियस ऐं हार्मफुल सिमिलर वर्ड आहिनि, सैनोनिम्स आहिनि. स्मोकिंग हिते जिरंड इस्तेमालु थियल आहे, इस्म मस्दर आहे, इंग फॉर्म में सब्जेक्ट जी जॻह ते आहे. सो दिस इज़ द फिक्स प्रीपोजिशन ऑफ नंबर 7 टू. harmful to, injurious to. Similarly, here is number 8. War is very baneful dash dash mankind. Baneful means be harmful, terrible, horrible, dangerous. It is also adjective. So what will be the fixed preposition? Option A for, B to, C of. So here is to. So I have just written the adjectives which carry to fixed preposition from, we can say, 6 number to number 9 or 10, sorry 10. Here is number 9. Water is beneficial dash dash plants. Beneficial means fruitful. फ़ायदेमंद. पाणी जेको आहे सो बूटनि जे लाइ फ़ाइदेमंद हूंदो आहे. Of, B for, C to. Here is also fixed preposition to. We are talking about to. We have to remember, we must remember these words, these adjectives to whom we must use to preposition. Injurious, harmful, baneful, beneficial, and here is lucrative also. The number 10. The business of leather is proved lucrative us. It seems far correct, but far is incorrect. To, of. To will be fixed preposition, right answer. Business of leather is proved lucrative to us means business of leather is proved fruitful to us. पर हाणे हिते असां ॾिसो ल्यूक्रेटिव लिखियो आहे त माना फ़ाइदेमंद आहे, पर जेकॾहिं असां फ्रूटफुल लिखंदासीं त पोइ असां टू न रखंदासीं, पोइ फार रखंदासीं. इहो फ़र्क़ु आहे. नंबर 11. द एनवायरमेंट इज़ वेरी कंड्यूसिव डेश डेश एजुकेशन. हीअ जेका एनवायरमेंट आहे इहा एजुकेशन जे लाइ यूज़फुल आहे. कंड्यूसिव माना यूज़फुल, ल्यूक्रेटिव माना प्रॉफिटेबल, फ्रूटफुल फ़ाइदेमंद, त हिन खे कंड्यूसिव जो मतिलबु आहे यूज़फुल, यानी मुनासिब असां चई सघूं था, ऐं जंहिंखे सुइटेबल चवंदासीं. So the word is option of, for, to, with. Here is also fixed preposition to. Conducive to education. This environment or the environment is very conducive to education. So this is also the fixed preposition. Here is number 12. This kind of trade is profitable dash dash everyone. For, to, of. Here is also fixed preposition to, but not for. For looks correct, but it is incorrect. For लगे सही तो पर incorrect आहे. Profitable to हूंदो आहे, for न हूंदो आहे. हाणे ये 12 हुया. नंबर 6 खां वठी injurious word यादि कंदो. Injurious, harmful, baneful, beneficial, lucrative, conducive, profitable. These words we must remember, to whom we must use to preposition. That is fixed preposition. We cannot deny or change
without to. Number 13, she mocked dash dash his piety as affection. Piety being pious, pious जो noun आहे. mocked जो मतिलबु आहे टोक करणु ऐं टोक करे टांटिंग करे ऐं खिलणु मज़ाक उॾाइणु मोकिंग थींदो आहे त इन सां असांजे आन पवंदो एट पवंदो या विथ पवंदो. शी मोक्ड preposition, it is a fixed preposition, means the word mock is a verb. After that, number 14, the porter chuckled dash dash my joke. chuckled be fixed preposition, it असां रखंदासीं आन न पवंदो with न पवंदो. chuckle जो मतिलबु आहे laugh by closing lips, closing mouth, having pressure of laughing. You cannot control on your laughter, then you are going to laugh but without opening mouth. उनखे असां चकिल चवंदा आहियूं. त इहो जेको मोक आहे उन खां पोइ चकिल वर्ड आहे. Number 15, she snickered dash dash the puzzled look on his face. Snickered means be कावड़ करण, गुस्सो करण, या टू फील एंग्जाइटी, टू फील नॉट गुड, टू फील बैड, उनखे असां सिनिकर चवंदा आहियूं. इते बि असांजी फिक्स प्रेपोजिशन आन न पवंदी पर बी ऑप्शन एट पवंदी. हाणे इहे वर्ड्स आहिनि. नंबर 1 मोक्ड, चकिल्ड, सिनिकर्ड. अञा मां लिखां थो. laugh, smile, bark, knock, glare, gaze, stare, and so many words to whom we must use 8 fixed preposition. बाबा इन्हनि सभिनी सां असां 8 लिखंदासीं. स्टेयर माना बि घोरे निहारणु, गेज़ माना बि घोरे निहारणु तकणु, बार्क माना भौंकणु, मोक्ट माना टोक करणु ऐं खिलणु मज़ाक उॾाइणु, चकिल्ड माना वात बंदि करे चप बंदि करे खिलणु, सिनिकर्ड माना सुठो महसूसु न करणु या उन ते बि टकोर करणु यानी टोकणु, लाफ खिलणु, स्माइल मुस्कुराइणु, नाक दरवाज़ो खड़काइणु, गिलियर माना बि घुरणु. हाणे इहे जेके बि वर्ड्स आहिनि, स्टेयर, इवन, गेज़ आहे, गिलियर आहे ऐं स्माइल आहे, इहे असांजा इन्हनि सां 8 पवंदी आहे. इन खां अलावा अॻु में असां पढ़ी आया आहियूं एम. एम माना टारगेट, टू फिक्स टारगेट. जॾहिं फिक्स टारगेट कयूं, एम वर्ब तौरु यूज़ थिए त उन सां बि असांजी 8 इस्तेमालु थींदी. यानी ऑल दीज़ वर्ड्स, with all these verbs we must use 8 preposition. Okay, so here my lecture sums up. See you again once again in my next lecture. Allah Hafiz.